y Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimariyninchik. Allin tuta kachun wawqichallaykuna, panichallaykuna, allin tuta kachun kaqariki yapatawan chayaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama, chaynata rika redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas. Redes sociales nintaqa riki chayamuchkanchik kay Facebook, YouTube nisqanta riki, chaynata riki plataformas digitales kachkan riki, simplemente Radio Hicho, Radio Jariventos o rimariyninchik chayta chaykuna maskaykuna kay Google nisqanpi tengo mana Facebookman mana YouTubeman yaykuspalla uyariwaq chay reproductor kachkan chaynaqa riki chaynaqa a ver imaynallan kakullachkankichu wawqichallaykuna panichallaykuna a ver kay tigrichaypis manam kay tigrichachu usqum kayqa usquchapis kay hakarispam takyarullasqachu ahora sí kaymi riki pachanchik punta ulunchikkuna pachan riki pacha. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, rimakuykullaykichik llapallaykichikta riki Radio Jarivento, Radio Comunicaciones, paypa sutinpi riki kay rimakuykullanchik lliw qamkunapas rimakuykullaykichik kay programa rimariyninchik totalmente autónomo, mana riki pipas maypis kaychata rimay chayta rimay nispaqa controlanchikchu, sino totalmente autónomo e independiente chaytaqa yachakullankichikña wawqichallaykuna panichallaykuna. Rimakuykullaykichik hinaspataq nikichik allin kusisqayá tarikullaychik llapaykichik, amaya llakisqachu, amaya waqasqachu, kay kawsayninchikkunapas allinllatañaman qispiykullachkan, kay qasakuna muyupayamuwachkanchik, lluqlla parakuna muyupayamuwachkanchik. Taytanchik mañakuykuspayá riki aw mas puntaman purirunchik aswan kusikuywan riki aw. Ari kunan chaymanta rimarisunchik kay parakunamanta, kay punchawkuna mana lluqsimurqanchikchu, kay sistema nisqanmi traicionaruwanchik, chayraq ñaqachallaraq allicharun maquinanchikta, ñuqanchikqa listuchallam kachkanchik willakunanchikpaq sap programasqa hora riki, pero ichaqa sistematam riki manaramurqaku intin riki chayraq ñaqachallaraq justo kunan kay programa ruwanallanchikpaq riki kutaykuni kunkapas chakirun. Entonces kay programa ruwanallanchikpaq hikutaykuni hinaptin riki antes ñaka ñakayta allicharunku, simplemente se había desconfigurado nomás imachan chay yachaqkuna chayraq piqupacharun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa riki chaynaqa a ver willakuyman yaykullasunchik apurawllaman. Kay willakuytaraq riki chayachimusqaykichik riki celular celularwanqa atisunchu Bien, este machuchakuna, payachakuna, pensión 65 chaypi kaqkuna. Qamkunapaq riki kunanlla kanqa huk willakuy, ya último willakuy. Mana ancha chay willakuyta chayachimunchikchu, porque qayninpa lunes punchawta riki willarqaykichik, pero chaymanta reprogramación nisqan karun. Allin, allinmi, allinmi, porque hamuq viernes punchawmantaraq qallarinan karqa, pero ichaqa riki mana qullqiyuqsi kachkankichik, hinaptin mejor qallaykachisunña de una vez nispa kunan punchawmanta qallakuyku. Kunan punchawmi cobrarqaku zona Putaja, zona Putaja. Putaja mana sapallanchu, no, chay Rosaspata, Huchapampa, Putaja, Milpo, Huariperra, tukuy chay muyuriqmi kunan punchaw cobraykullanku lunes 26 de febrero, febrero. Paqarin 28 es 28, ¿no? Paqarin igual zona Putaja, chay hamunaykichik faltaqkuna cobrachaykunaykichikpaq ya. Chayqa riki quedarunkichik mana cobraspa rikaw zona Putaja es desde Rosaspata, Cochapampa, Putaja, Incahuasi, Milpo, Huariperqa. Ya, paqarinpas kachkanraq riki. Chayñataq, a ver, aquí dice 28, miércoles. Miércoles está zona Paqcha. Chayna kachkan programacionninchik zona Paqcha. Jueves, no, zona Ojollo. Ya, Paqcha es miércoles y jueves zona Ojollo. Y viernes, 1 de marzo, Valle Vinchos o zona Vinchos. Ya, yachankichikñami maylaw zona Vinchos kasqanta riki. Entonces, qamkuna kayna turnonpi riki cobrachaykunkichik imapaq mana riki llumpay cola kananpaq. Kunanpas askolalla wayraparikuq hinalla sayachaykuspa cobrachakuykunku. Bien, requisito, DNI, tarjeta multired, clave secreta. Chay kimsanta apamuy. DNI chaykita, tarjeta multired nikita y clave secreta. Clave chaykichik kachkan riki chayta apamunaykichik. Mana chaywanqa ni huknin faltarunqa mana atisunchu cobrayta riki. Chay DNI nikita manapas yuyakunkichu, pantarusunpas ya. O sea, tarjetat mana apamunkichu. Peor rikaw o clave chaykita qunqakurun. Chaywanqa mana rikaw. Es clavichakuna yachankichikña qamkuna maypi kasqanta. Bueno, un aviso a veces pachanchikkuna quizá pues riki preocupado kachkanku. Qullqimanta riki, oh, qullqipas tukuqllataqma. Bien, es un simplemente aclaración. Mana kayqa kay willakuytaqa pi itushunpas churachimunchu astawanqa ya de manera personal qamkunata colaboraykuchkaykichik wawqillaykuna panichallaykuna ya. Porque a veces avisos kaptinqa riki tal personam chayachikamun tal oficina nispa ninchik riki. Simplemente un aviso qamkunapaq riki colaboración. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna chaynaqa willakuymanña yaykullasunchik riki willakuykunapas kakullachkanma. A ver, kay qallarinanchikpaq kaytaraq churaykullasunchik imataq chay kaychatay churaykullasunchik. Ajá. Kay punchawkunapim llumpay riki kay clima nisqan qipayawachkanchik. Wak yunka lawman Amazonas, Bagua, Loreto, Ucayali, chaykunaman rupaykakuchkan. Maqtatas riki rupapakuchkanku. Imaynanpi astawanqa manay cuerponkuchu rupapakuchkan, qamkunaqa huktañas piensamuchkankichik. Kay clima, kay temperatura nisqan ya wawqichallaykuna panichallaykuna nishuta ruparikullachkan, llumpayta inti chayachkan chaynapachataña. Rupapakuy nisqaqa es tikranpatap rikaw ninku rikaw selváticos son sangre caliente, entonces allpanmanta rikaw allpanmanta. Wakpis hasta 40.6 mamallay mama akakaw imaña chay rupayqa. Apenas kaypi ñaqa purichay antes ñaqa puyu puyulla. Nadachata rupachaykamuy ya rupapakurunchik qayninpa punchawkuna nishuta rupamurqa justo nichkarqani qayninpa punchaw riki. Qayna punchaw qayna punchaw tarde riki qayninpa sábado. Nishu rupay nispa. Kay punchawmi lukurunqa nispa justo lukuramun kunan chaymanta rimasunchik. Entonces nada rupaylla y kaypiqa ni aguantachkanchikchu. Taxistakunas carroyuqkuna motochakuna ninku rupay maqtacha rupay. Ah, temperatura qhawaykusun son 20 grados, 18 grados chaynalla kay Ayacuchopiqa. Kikin chay carroyuq qhawan kaynaña rupay. Sí, pero Amazonaspiqa 40 grados. Ah, cierto, cierto ya, chaynatani. A ver, kaypiqa haykapitaq kachkanchik? Estaremos pe siquiera 30 con 32. Chaynaq kanchu, kaypiqa apenas 18, 20 chaykamallam chayan nispa nini. A ver, nispan mana creewaspan cierto churaykun. Estamos a 18 grados, chaynata marcan, ah. Autonqa ruparikuchkanyá, qunirikuchkanyá chay carro ukunqa. Chay paseaq nallaña yaqa jalalla hinaña kachkanqa puluchayuqllaña. Y kaynapi rupapakuchkanchik, ah, 18 grados, imagínate, 40 grados. Achachalla, wawqichallaykuna, panichallaykuna, dice la más alta a nivel nacional. Ah, normalqa 32 grados llaswak yunkapi. Nishu rupay punchaw kanan, sí, 32 grados. Tenqa 8 grados más, o sea, es un infierno, wawqillaykuna, pallaykuna. Horno punkupas imaraqcha, horno punkupas chiricharaq. Ah, kayqa totalmente totalmente este infierno, wawqillaykuna, pallaykuna, kay 40.6, a ver. Tullpa tullpaman asuykachiychik uyachaykichikta. Aguantankichikchu ratuchallami akakaw. Makichaykichiktapas amaña uyaykichikta, uyaykichik pislaramun. Makichaykichikta, imagínate 40 grados. Amazonas, ¿ah? 32 lla chaqa nichkanchik yapachaykus 32 llas watan watan paykunaqa y chaypipas akakaw akakaw ninku. 40 ah, inimaginable mana chay temperaturata ñuqanchikqa musyas yachaswanchu. Mana cuerpochanchik musyanmanchu porque ñuqanchik wayrapa chiripananpimi yachanchik. A 40 grados llumpa llumpay rupay. Y justo hayninpa parlachkarqani kay punchawmi locuramunqa nishuta hukmanta rupamuchkan nirqani y chayna justamente riki chisi pararani aw ancha anchata. Pero manaraq kay ñuqanchik lawpi paramanta rimachkaspa norte lawpi kaqkunamantaraq rimaykusunchik. Wak Piura, wak norte lawpi, wak Canchaque y Moquegua, Moqueguaqa kachkan sur lawpi. Chaypis wawqillaykuna panillaykuna nisyu parakakuchkan. ¿Ah? Kay pasaq punchawkunapi ancha anchata pararun. Ah, wak Moquegua lawpi igual waykukunapas lliw se mira kay kay carrotapas kay empresata ruedan yaqa taparusqaña kanpas. Ah, allin muhuchakam kachkan, kaytaqa lluqllaripuchkan, kaypi lluq partirusqaña nataq ñantaq kanñachu ñanpas. Ah, entonces chaynas wawqillaykuna panillaykuna waklawkunamanpas kachkan. Nisyu lukupara kay pasaq punchawkunamanta qallaykun. Ah, wak zona norte wak Piura y wak Moquegua lawtas anchata paraykuchkan. Chaki wayqukunapas kunanqa mana chaki wayquñachu, lluqlla wayquñas, yaku wayquñas. Wak distrito Torata, wak Moquegua lawpi, uf, napa chawpinpi mana kay mana lluq claro lluqllaya pasaron hinaptin lluqlla pasaptinqa riki mito, mito chawpipi, mito chawpipi. Chay willakuyta chayachimun Radio Americana wak sur lawmanta Radio Americana de Moquegua. Chaynata riki wak norte lawpi igual. Kayninpa punchawmanta qallaykun chay 21, 22 chay chay Canchaque wak Piura lawpi igual. Chay willakuyta chayachimun Radio Difusión. Radio Centinela chay chayachimuchkan paykuna willakuyta chayachimun. Kay norte lawmanqa locoramun nisyu nisyu yakupin yaqa runapas yaqa chay sirenakuna hinaña nadyachkanku nispa willakamun porque pampa niyki norte wak Piura lawqa pampa mana Andesñachu pampapi quchakuru chaypi quchallapi ñiqaku astawan mana purinñachu kay ñuqanchik lawllapimi lluqllamuspapas purispa siqakuykuspa chinkarun riki chinkar pero aka norte lawpiqa maymanma chinkanqa si pampalla. pukru pukruchampi qucharukun. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin riki Senami nimuchkan arí hamuchkansi kay punchawkunapi mas para kay ñuqanchik lawkunaman. Qayna punchawmanta qallaykuspa. Qayna punchaw tardeykuqta qhawarishkanchik hayninpamanta qallarirqa, hayninpa tumpa tumpachata, qayna punchaw nisyuta ñuqanchik kachkanpi alerta naranja paqarinpas wawqillaykuna. Paqarinpas kunanpas, pero mana lliwchachu sino por zonas, por zonas. Wayrakunapas, ari wayrantinkunapas pararimuchkara lawkunamanqa. Senami niwachkanchik kay punchawkunapi, domingo 25 de febrero, chay punchawmanta qallaykuspa ancha parakuna chaypi wakpi ninmi riki, chaymi Senami willakamura, pero como mana programa karqachu, qamkuna mana willamurqaykichikñachu, hinaptin nichkarqa riki maykunatas afectanqa domingota, qayna punchawta, Ayacucho, Cusco, Junín, Madre Dios, Pasco y Ucayali. Y nisqanmi hinalla riki kay publicacionmantaqa allinmi chayamurqa riki achkatapunipas kay nisyu nisyu ancha para riki sabadopapas igual programasqa, pero ya sabadotaq manam kay ñuqanchik lawpiqa domingo, pues domingota mastaqa afectallawarqanchik riki. Y chayna nichkan Senami mastaraq nimuchkanpas Senamiqa masraqmi parakuna muyupayamullawachkanchik nispa riki. Ñuqanchik lawmantañataq rimarisunchik. Ari chiqaptapunipas qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna kay Picota lawta kay alto manachu cruz achkichkanqa Huamangaman chayamusqa alto Picota kay Huascahuaramanta bajaykamusqa Grifo Ayacucho alto lawpa chayta Picota ninku, pero kay Pueblo Libre chay altonpim kachkan chay Picotaqa chay cruz, Cruz de La Paz chayna sutinpas. Tukuy chay altota riki nisyuta pararon, anchaqa mana kay altollachu parasqaqa, sino yaqa lliwchata. Socos lawta, Wincho lawta, waka kay Ticllas, San José de Ticllas, chaykunata anchata pararullasqa qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay Picota lawta masta churarusqa, wak lawkunamanqa parayta paran, pero mana nisyu nisyutachu. Pero ichaqa lluqllakuna lliw perderachisqa yaqa envidioso hinañam kay Vía Los Libertadores desde Grifo Ayacuchomanta qallaykuspa, mana exactamente Grifo Ayacucho, sino kay law Qanachanmanta qallaykuspa Vía Los Libertadores kakuchkan chaypi wakpi, pero masqa kachkan kay Picota bajamuna chay lluqlla, lluqlla nisunchikyá kay radiopa kanan, chay Pueblo Libre urachan chay calle richkan kay Qispina chaymanta qallaykuspa uray uray Grifo kachkan puntataqa riki sutiqchaqku riki sutiwanmi Killa nispama Killa nispa. Bueno, chay igual wak urankuna urankuna kachkarqa bloqueado riki chisi taparulasqa lluqlla tinqa ñaka ñakayta limpiarusqakuña, pero hinallaraq kachkarqa riki chaypi wakpi kuyuchinakuna. Mientras kay Vía Los Libertadores, todo Vía Los Libertadores yachasqanchik hina riki waqtachakuna kachkanmi kay waqta waqtachakuna riki qaqa qaqachakuna riki chaymantan lliw rumi chaypi wakpi lliw wichiparamusqa igual vía Vinchos Paqcha, chay Paqcha hanan chaytapas aparusqa wawqillaykuna, aparusqami lliwmi altonmanta machu machu rumikuna wichikaykamusqa hina tutapa riqkuna suyakusqaku temprano tractor kichaptinña Chupaq lawman Paqcha lawman riqkunapas chayanku destinunkuman ya punchawña, punchawña porque harkarusqa wawqillaykuna, harkarusqa imaynintanpas paqwaychataqa paqwaychata taparusqa paqwaychata. Chaymanta a ver apa ñankunapas caminos vecinales nispa sutinchankun rimaypi mana llaqtanchikman ñan riqkunaya chay carretera ñan niqkuna chay igual chaypi wakpi total wawqillaykuna pallaykuna lliwmi mayllarullasqa sanqallaña uchkullaña ima waq manam purinapaq allinchu chaynaqa riki allichanachikanqa riki pi allichapuwasunpas. Bien, kay Vía Los Libertadores abandonado kay Grifo Ayacucho chay hananta hasta kay paradero reservorio anchay kamusqanachan chay. chay pueblo bajamuq chaytami lluqllaramusqataq riki chaypi aju montukurusqa. Bueno, chaytaq limpiaytaq limpiarullanku, pero Vía Los Libertadores temprano lluqsisqa tarde kutiykamusqa igualito rumikuna maymi kasqanpi. Chay wawqillaykuna pallaykuna rikuriachinmanmi accidente de tránsito. Quizá carro velocidadwan purichachkaspa chay rumi qawan pawaruspaqa kuchumanpas, cunetamanpas, ura qaqamanpas, otaq chayninta richkaspa huknin chay esquinamanta huknin carro qispiykaspa antes choferninchikkuna allin choferkuna kasqa manam kay Vía Los Libertadores-pi kay tukuy punchawpi accidente karullanchu waknaña rumi chaw ñan chawpikunapi kachkaptinpas igual este ruta paqcha igual chaypi wak qaqa qaqachanpi pampachankunapiq mana qaqa qaqachankunapiq rumi chaypi wak allin paqchaman riqtaq huk iskay rumichataya aunque sea purikuq hinallapas ruyru haytachkaq hinallapas haytakachaykuychik ya uray lawman hanay lawman carronchikkuna ama accidentakunan qamkunapa purinaykichik carrollamiki manam hukpachu. Esta señor alcalde de Paqcha purikuq hinalla rumi haytakachaq hinalla lluqchichaykamusaykichik rumichakuna kuyuchaykachiychik ña. Pero kay Vinchosmanta uraymi lluqsini, eso sí necesitaba maquinaria limpiaytaqa limpiarulankuman carro purinallanta, pero faltararaqmi posiblemente paqarin winchakuna riki sumaqta limpiachkanqaku riki chay ruminkuna chawpi chawpipiram kachkan, pero carroqa pasachkanman. Vía Los Libertadores, bueno, piya limpianmanpas. Chayqa riki kachkan kay Provías Nacionalpa makinpim riki. Tuqullaña, rumillaña, cunetapas lliw este qurallaña, tapasqallaña. Ay, Vía Los Libertadores ñan wawqillaykunapa mana dueñoyuq práctica, manam dueñon kanchu. Autoridad kanchu, ni gobierno regional, ni Provías, gobierno regional nin, chay Províasmi chaytaqa allichachinan. Hinatam transportistakuna hawanta purikuchkanku imananqakuma. Hawanta purikuchkanku. Total, Vía Los Libertadores, pero chisiparan envidioso hina rumikuna churaparusqa chaypiwan astawan kachkan riki. Paqway chayta limpiachaykumunqanku riki Semana Santapas hamuchkanña kayna suyarusqaqa imaynan kanqa. A ver, señores de Provías Nacional, rispaykichik ya chay rumillatapas haytakachinimuychik, mana machu machu rumikunaq kanchu taksakunallama. Paqchaman rinam, eso machullay machu rumikuna mana chay eso necesita maquinaria pesada. Ni maquinaria pesada wak machullay machutaqa a veces kuyuchiyta atinqapas, chay necesita ya piedrero ya picapiedras, piedreros chaytaqa riki ñutuykunan o dinamitaspapas, dinamitasqaqa astawan wichikaykamunqa, está peligroso. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayna, hinaspataq chisi para mana chayllachu, wasikunamanpas lliw haykurusqa. Kaq kaypi wasinmanta allakamuchkan riki llapa unata rika, mituta rika, lliw mitu yaykurusqa kay. Wasinman yaykurusqa, hinatin, bueno, yanapanakuchkanku, hinaspa hurqumuchkan baldichakunawan, ya. Prácticamente, ¿cuántos? Unos 50 centímetros. Chaynata lliw taparusqa. Huk lawkunapiq maquinariawanña riki wawqillaykuna kay Picota lawpiya. May lawkunata afectaron Wari, Ajupampa, La Picota, Vía Los Libertadores y chay muyriqkunataya. Wak lawkuna, wak Mullipatama rina. Chay wayqukuna chaykunata wawqillaykuna pallaykuna 11 de junio, por ejemplo, Asociación Wari Ajupampa, 11 de junio, La Picota, nichkanku paykuna maquinaria pesada ri kunan llamkaykunkuchika, tukuy punchawpi llamkaykullaraku riki, más o menos las 8:30 de la noche chay kay kay horatachika, anis kay horatamiki locokamuchkan riki. Aqaya kay wasitapas apawan aqtachatam pararamun riki. Chaynata nichkanku evaluación de daños EDAM, SIMPA, chaykunata riki mañakurqaku posiblemente Municipalidad Provincial de Huamangamanta pawarirqaku hinaspa riki desde el Centro de Operaciones de Emergencia Regional COER paykunamanta pacha riki evaluación nisqanta ruwaykunku seguramente wasin wasin porque wasikunaman yaykurun wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi más fotos, ¿ah? Más fotos kaq kaypas mototaxi prácticamente pampasqa. Alto makurachallanña kachkan, may ruedanpas kanñachu, ni timonninpas kanñachu, manachu kan videochan o plasticochan mikachan ninkuchu mika chay chaymanta hanayllamanña qawachakuchkan mototaxi. Ah, kaypi hukta fotokunata qhawarisunchik chinkiykachispanchik filaykachisunchik aquí está kaypi ya total wawqillaykuna imama kayqa chisi chisi fotom kayqa chisi foto kamas para ura kaypi huk iskay mototaxitapas pamparusqami kay hawan purikuchkanku. Igualito kay huknin qhawasqanchik pukacha kaypi iskay azulchakuna pampasqa prácticamente wasi ukupi mana callepichu wawqillaykuna payqa wasin ukupi cocheran rikaw ah, ñanman wasiyuqqa cocherachantintaña ruwakunku tienda tras tienda chaychantinkunataña rika aunque mana funcionaptinpas ah, pues también cochera pues chayman yaykurun y kaqay wawqilla pamparusqa motochakunata mototaxichakunata. Ah, kay kay rutapas kay ima rutay kay kaqay ruedan lliw yaqaña undikuchkanpas. Total accidentaruwanchik chisi wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin riki kaqay kaypi ñaqa temprano kay Vía Los Libertadores kay grifo Ayacuchomanta lluqsiykamuni ayta justo chay grabaykusqachkan total waqay kaynachu pistachu yaqa na hinaña chakra ñanninchik hinaña total pero pistaya pero kaynatami lliw ajo riki tiurusqa y está waqay ajo antes maquinaria riki tumpata ajuta hapikacharusqaña kukuchankunaman monto monto ajukuna picotaman qispina total ajo aparamusqa kanankunapas igual y está ñaqa temprano grabaykusqalla kachkan. Hasta mas hanaychakama riki hasta grifo killa chaykama manam sutiqa grifo killachu no punta pacha killawan sutichasqa karqa. Chaykama kay mesoqa tumpa limpiolla kasqa pero kaymantaqa kaqay ajo ajo ajollaña montoran maquinaria ñaqa hapikachaykusqaña y kaqay kay wasikunaman lliw yaykurusqa limpiakuchkanku pichakuchkanku wasin punkunkuta palachakunawan kikinkuña munanqakumá. Kaypis pichakuchkan limpiakuchkan urapipas limpiakuchkan está wawqillaykuna pallaykuna. Miren, reporteta riki ruraykullanchik kay Vía Los Libertadores nisqan. Kaytaq kaymantaqa qallakuykuni ñuqa kikinku limpiakuchkan pichakuchkanku ima pichapunqa. Kay ñantaqa munay mana munay riki ñan qhawaqkuna limpiananku riki hanay uray total perderachinchik accidente nishu parawan riki accidente natural mana accidente transitochu porque wasikunaman yaykurun mana chaykuna qhawarikuni basta. Kaypi ya carropas puriyta atinñachu kaypi ranrallaña pista riki pichana kanqa chakichaykuptin tukuy punchaw chakruraña waq wasin pichakuchkan punkunta waq limpiakamuchkan hanay uray waqay ajollaña wawqillaykuna paykuna. Ari chaynatam rurarullawanchik chisi para kayqa kay Vía Los Libertadores kay principal ñan kay mitullaña chakra ñanninchik hinaña pistapas rikukunñachu. Y está wawqillaykuna pallaykuna chayna karqa riki kay Vía Los Libertadores temprano riki porque kay tempranoña bueno chisiqa riki mas karqa chay como tuta karqa hinaptin manchakuyman lluqsiranchikñachu porque kay lliwmi kay ñuqa zonay lawkunatapas llapa rumichakunata ajuchakunata lliw montoparus aparqarisqa wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa kunan riki limpieza nisqanta ruraykullan kaytapas paqwayta riki sanqarullan na uray lawninman y kay riq riki kay uray lawkunapi wasikunaman yaykurun wawqillaykuna pallaykuna. Kay maquinaria pesada gobierno regional limpiaypi riki tukuy punchaw aguanakuykullan principalmente kichaypi ñan kichaypi chayman allimanta riki mas limpianakunapaq limpianqa principalmente kichaypi chayñata riki gerente general del gobierno regional Ayacucho tayta Eduardo Huacoto Díaz payriki nin kay maquinaria del gobierno regional mi kunan kay picotata yanapaykullanqa lliw limpiaykarinqa ñankunata porque kay alto pueblo libre chay altunkunaman qispinakuna intransitable mana carropa purinan bueno runaqa riki pawarispa imaynatas purichakunchikya, pero carro manaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunata riki chay habilitación nisqanta kunan punchaw ruranku. Paqarin posiblemente tukupanakunata tukupachaykuchkanqaku rikaw y bueno chay aqu apanakunata posiblemente riki apanqaku riki chaynapi ñanninchikkuna riki mantenisqa kanqa rikaw. Chay ninku riki ya vecinokunapa wasinkunam yaykurun chaymi ancha llaki. Hayka watamantancha repetikurunpas kay unay wataña pasarun ari, no sé ima watapiraq chayna manachu lliw ya Huamangapi chay Suquiacatupis llapa carroku motokunatapas aparqarirqa runakunatapas aparqarirqa. Chaymanta wak canal ruraypas rikarun kunanqa centro lawkuna wak canal kasqanwan manaña ancha sufrinkuñachu nishu nishu puntataqa riki lluqllam rikuq kay San Martín wak parque chay Jirón sutin F. Vivanco chaykunata riki ripukuq lluqlla yaqa lliwta riki Bellido, Callao, llapan callekunapi mayupa purinan kunanqa chay canalkunata ruwaparusqa centro lawmanqa manaña ancha sufrinkuñachu. Loco parakatinpas kusisqaña paykuna hawkalla kakun astawanqa kayqa afectaron patankunataya. Patankunata lliw afectaparun wawqillaykuna pallaykuna kay principalmente kay picota waqtanpi kaqkunata rikaw. Pero allinmi autoridadninchikkuna apurawman pawarimun seguramente kunan punchaw evaluación nisqankunata ruraykun. A ver, ¿qué dice el director de SEM, Carlos Capelletti? Payriki nin mas kallpatam hurquykamullasunchik maymanta chaymantapas hinaspam riki limpiaykullasunchik lliw kuchun kuchun nispa rimarin rikaw. Maquinaria del SEM chaypis listom kachkan riki kaypi yanapakunanpaq. Defensa civilwan chaynataq riki kachkan as presupuesto chay presupuestokunawanchik chay combustible nisqankunata hapirinqaku imawanma limpianqaku. A ver kaypi raynakunata a ver fotokunata qhawariykunanchikpaq. ¿Dónde está? ¿Dónde está? A ver, ahí está kaypi kay wasin punkun limpiakuchkanmi. Kayqa gobierno regional trabajador wasiman yaykurus kay wasiman canalta ruwachkan riki wasi ukumanta yaku lluqsimunanpaq. A ver, seguimos mirando, ahí está, los trabajos. Chayllachu kasqa iskay fotollata churaykamusqanku. Chayna wawqichallaykuna panichallaykuna pasarullawanchik kay Huamanga mancharichisqa riki mas chay wasikunaman yaykuruspa riki llaqta masinchikkunata. Igual llaqtakuna chakranchikkunapas igual lliwtam kay afectaron. Mana kay picota lawllatachu, pero picota lawtay masta, masta. Bien wawqichallaykuna panichallaykuna chaynataq riki igual wak Cusco lawmanpas chay chisi para riki mana kay ñuqanchik lawllatachu pararqa wak Cusco lawkunatapas parasqa. Hinatin wawqillaykuna panillaykuna chay trenpa purinan ñanta aparun. Chay tren chayqa riki riel hawachallantam purin manami kay carronchikkuna hinachu riki pampachanta. Chay rielta aparun hinatinsi mana wak Machu Picchuman ñan rinchu. Chay allichanankukama hayka punchawlla mana purinqachu chay allichanankukama mana kanchu turismokuna o turistakuna rinanpaq. Chayñataqsi iskayta aparunman kasqa. Pikunaraq maykunaraq chay iskay iskaytapas aparun wawqillaykupi. Kayna locuramuspachusmi usya imaramunqapas amaya. Kawsaychanchikkuna wawqillaykuna pallaykuna necesitachkanraq. Necesitachkanraq kay marzo killatawanraq compañaykunman para imaynata kaynata ruwaspapas, pero ama kayna travesyaspalla ichaqa hinaptinqa mikuyninchik kakunqa suficiente porque hayninpaq qasapas muyuramunña, claro kay pasaq semanata qasaramunñamiki. Alto urqulawkunataqa pampa pampachantaqa lliwñan qasaramun wawqillaykuna pallaykuna. Waqta waqtachankunaqa pukru punkuchankuna kaqkunaqa uraylawpi kaqkunaqa lluptirunyá. Pero hanaylawkunamanqa chirinankunamanqa qasanankunamanqa apuraw qasapa haypanankunapiqa qasarusqañam. Manam paqwaychatachu tumpa tumpallata, ya ichaqa chaynan clarota nisunchik. Mana paqwaychatachu porque a veces nishuta qasarun niptinqa yanurunmiki. Pero ichaqa qasarqarisqa ya pata patallanta llaqinkunata ya lliwmi qasarusqa wawqillaykuna pallaykuna alto lawkunaman. Bien, entonces kay Machu Picchumantaraq rimachkanchik rikaw, chaynaqa kay Ollantaytambo, Machu Picchu y hidroeléctrica chay ñan mana kanchu. kuyurachin hina chay rielkuna kuyurun mana carro chay carro nichkaniña kay tren purinanpaq hinañachu kachkan hasta kutiykachis allichaykunankama. Chaynata nichkan 14 runakuna chinkarun wawqillaykuna pallaykuna. 14 runakuna chay qayna punchaw chay travesura ruwan. Mana ñuqallanchiktachu riki kay Ayacucho lawllatachu Cusco lawtapas chay travesaron chaypi riki chay iskay runatapas aparun. Chaysi riki kunan punchaw maskanku chay iskay runakunata. Chay uray chay wayqmi chay nariki Chuyamayu. Chuyamayu, Machu Picchu mayu. Chayman chayrachispaqa kay yunka lawpiñapas kakullachkan ayakunaqa imaynay raykaynay. Igual wakpipas kallpakachaykullanku Centro de Operaciones Emergencia Regional Cusco nisqan. Igual kayta riki ima horatam 18 ima horatam paramurqa kaypi anotaykusqaku ramachapichus maypitaq kachkan chay horankuna pero más o menos 8 nichkan 20 con 20 8 y media nichkan. Mientras waklawtaqa ima horatataq chayasqa, a ver si es 8 y media son para allá son maytaq chay horan huklawman ñawpis tarinchu. Y entonces casi igual tari kay lawta parakuchkarqa ñuqanchik waklawtapas parachkarqa porque son 19, 20 horas, o sea, más temprano era, ¿no? Casi las 7 chay horallamanta waklawta qallarirqa riki. Natin nichkanku chaywanqa turistakunatapas imaynatataq riki apanqaku porque manaña tren chayachinqañachu Machu Picchuman hasta allichanankukama chaykamaqa kunan pimanña tumpanqaku porque haynipakuna chay protestawan mana turistakuna riyta atirqachu hinaptinmi los culpables wak protestaqkuna gobierno yanqaña llaqta runata liriamuchkarqa kunanqa piwantaq liriarunqa naturalezawan liriakamuchun chay mama Boluartemanta qallakuykuspa. Bueno, pikunan chay chinkaqkuna kaypi sutintapas ña riki chaqchuykamunkuña. A ver, Wilber Guamán, 54 años, y Elisa Benito, 12 años. 12 watachayuqlla kay Elisa Benito. Kunankama kay edición nisqan rurarinakama mana rikurirqarachu. Ojalá y paqarin minchakuna tarirunqakupas o kay mas tutapas tarirunmankutaq rikaw. 14 kiriyqa riki ancha achka wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Chayllataq kaypi nichkantaq embalsamiento de río Vilcanota. Chay Vilcanota mayupas igualito. Chay wakpipas llamkaykullanku gobierno regional y municipalidad provincial, tanto distritales, chay fichas EDAM nisqan huntaykachiypi chaynampi chay estado de emergencia yaykunankupaq chaynata igual Aguas Calientes chayman rinakunapas wayqullañas kakuchkan, o sea, wak Cusco lawtapas nishu nishuta pararon wawqillaykuna pallaykuna. Waklawmantapas chay paraq chayaramurqa kay lawmanqa rikaw. Imaynay kanpas rikaw. Bueno, naturaleza es naturaleza. Entonces waklawta a las 7 de la noche, kay lawtaqa 8, 8 y media ya. Yaqa lliwta apawasqanchik wawqichallaykuna panichallaykuna igualito Senami niwachkanchikraq paqarinpaq. Kunan 26 riki paqarin 27 riki martes 27 igual parachamunqaraqmi, pero nisyutachu tumpallatachu imayna, pero sigue alerta naranja. Astawanqa kay alto urqun law wawqillaykuna pallaykuna porque kay paras puyurichka muyurichkan. Kay hanachapi tupachaykachisun, no sé, qamkuna entendiykunkichikchu imayna kaq kaypi. A ver, esta fichita vamos a hacer crecer entendinanchikpaq. Ajá. Kaymi riki hayninpa viernes, viernestaqa kay yunka, Brain, yunka, yunka lawlla riki, ceja selva, selva central y Madre de Dios chayllapiraq para para karqa. Mientras kay ñuqanchik law, kay ñuqanchik law todo kay yunkamanta qallaykuspa, Huanta, San Miguel, Ayacucho, kay Huancavelica kachkarqanchik rupaypi, ancha rupaypi viernes punchawta. Sabadopaqa ya kay yunka lawtaqa alerta naranja nisqanña karqa. kay sabadopaq ayta y kay yunkatañataq más mastaña riki principalmente kay selva central y selva del sur, o sea, Madre Dios chay karqa ancha ipu parapa chawpinpi ipuriq ipuriq ñuqanchik mientras kay ñuqanchik kay lawñataq kay selva central y Braem principalmente Braem kay sabadomanta rimachkanchik karqa alerta naranja nisqanpi, incluso kay Tutumbaro chay hanankuna sullmakacharirqa carrokunatapas taparqaraq. Ya y qayna punchawpañataq ya chayqa purichamun mastaña rikaw kay yunka lawmanta kay Andes lawmanña yaykuramun hinaspa chisi riki kay ñuqanchik lawkunata riki anchata chayarqamurqa rikaw, ahí está. Kay wayra riki purimuchkan wak yunka lawmanta kay lawman purimuchkasqa rikaw. Y a ver paqarin minchakunapaqñataq kaypi kachkan riki mapa. Ay, mayman chay mapata churarunchik, chinkarunchikchu chay mapachanchik. Esto creo que es, no es. Huk mapataña qawachkanchik. Ajá, kaypi. Kaypiñataq huk clasichaña kay mapacha, kay mapachata wiñaykachisunchik, a ver. Kaypiqa kay Sierra Central y Costa Jawarina. Chay lawta paranqa, sichum Costa Jawarinata paranqa. Entonces, posiblemente, a ver, señores viajeros, vía Los Libertadores. Vía Los Libertadores, porque kay sichum kay Costa Jawarinata paranqa, o parachkanñapas quizá ya. Hinaptinqa posiblemente waytara chay urankuna, wayqukuna, quebradas nisqan chaykuna riki activakurunqa, hinaptinqa lluqlla apakacharinqapas. Entonces, señores viajeros, cuidawllawan, uqawchayuq purichik. Chayna carro carrota harkarunqa lluqlla hinaptinqa, bueno, par de horas kaspa o mediodía kaspa o punchaw kaspapas uqawchayuq kaspaqa normal aguantankichik riki, aunque si yakuchallatapas galletachallatapas apakuychikyá, ima sasam chay apakuyqa. Apakuychik kaymanta rispa wakmanta hamuspa igual huqawchayuqña puriychik porque podría activarse nichkani, manam nichkani activakurunqa nispa, podría activarse, entonces más vale prevenirse que lamentar, ¿ah? Porque wak yunka lawmantamiki kay hamuchkasqa rikaw, primero wak Braen, sabadopaq, domingopaq kay lawmanña, y kunan y paqarinpaqa ya wak costa jawarinaña, todo, todo cordillera costa jawarina, desde Tacna hasta La Libertad, ¿ah? Prácticamente cordillera central y cordillera occidental, chaypiña kachkan paraja. Se kaylawan purimuchkan riki, wak costa lawman pararichkan riki, chaypiqa susigarunqañachik, costatapas para imarunqachu. Entonces, may llaqtakunata afectanman paqarin, kunan 26mi kachkanchik. Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, Lima, Moquegua, Pasco, Puno. Hinaspa kaypi Senami nimuwachkanchiktaq 17. 17, mama, mama. 17, 28. Serán 17 regiones afectadas. 28, miércoles paq riki wawqillakuna, chaynaqa paqarin miércoles chayta riki nasunchik, entonces qhawarisunchik. A ver, miércoles paq afectasqa kanqa zonas Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, Libertad, Lambayeque, Lima, Moquegua, Pasco, Puno y Tacna. Pero más afectasqa kanqa zona Ayacucho, Cusco, Ica, Lima y Pasco. Pero nichkanchik kay purimuchkanmi. Kunan kay ñuqanchik lawtaq locuramunña hinaspaqa chay Chuschilaw, Paraslaw, waklawkunaman posiblemente locuparanman rikaw. Qawan qawan wawqillaykuna, qawan qawan, ahí mismo ima sachakuy apinpas, ahí mismo autoridadkunaman partita pasakusunchik, si grabayta atisunchik, fotokunata hurquyta atisunchik, está bien, hay que sacar, pero con cuidado, yanqañataq chay foto hurqusqapipas lluqllawanpas apachikuchkaswanchik. Bien. Chaylla wawqillaykuna pallaykuna kay rimay riki, largo largota kaymanta rimaykunchik porque chisimi nishuqta riki wawqillaykuna aparun riki, ya wasikunamanpas yaykurun, kunan chay limpiakuypi kakunku, incluso pachachankunatas nuyurusqa, minatin chay pachachankunatapas temprano mayllakuchkarqaku, chakichichkarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna una porque huk chay mitullaña, nuyullaña pachakunawan ustukunqaku riki, porque pachachankunata chay imachankunatapas afectarqarisqaya maymi afectanankunapiqa wakiqkunapiqa chay nichkanchik hasta chay moto taxichakunatapas hina wasinku ukupi chay cocheranku ukupi lliw taparqarisqa chaytapas fotokunata qawarunchikña riki hasta videotapas kay Día de los Libertadores chayta qawarunchikña. Entonces chayna pasarullawanchik riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi ancha anchata riki rimariykullanchik. Chaymanta hina kay Vía Los Libertadores rimaspa wawqillaykuna pallaykuna kaypi huk fotocha riki puririchkan prácticamente ari este es un pesar ya kay fotoqa yaqa ima niswantaq killapa foton aw o qillqan aw qichwapi qillqami todavía qillqan. Entonces qillqan hina parece este fotografía de la capa lunar, kay luna nisqan kay killatayqa chaymanta fotokunata hurquspankumiki apamunku chay satélitekunaya apamunku kaynam killa nispa sumaqllataña fotochakunata apamunku rikaw tuqu tuquchallataña igualito kay Vía Los Libertadores imama kayqa imam wakpi huchparunpas qucha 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 ya paraptinqa y para usyachaykuptinñataq tuqu tuqu yaqa allpa hallmasqa hinaña hallmaparunchik sarata tuqullaña manachu igualito wawqillaykuna total Vía Los Libertadores mana llapachanchu sino por partes por partes. Desde Grifo Ayacuchomanta lluqsiykamuspa kay kay ruta 4 yaykuykamuna chay curvacha igual ranrallaña chayman pasarusunchik a ver maylawtaq ranra kachkan kay cercalla Huascaura rancha zona rancha uf chaypi wakakuchkan waka saqrarumi igual saqrarumi chay chaypi wakakuchkan tuqullaña chaytapis peaje peaje pasarun qiniychallan igual kay foto qhawasqanchik igual chay fotochusmi kaypis kan, ¿no? Igual chay curva peaje pasarun curva kachkan rikaw chunyaqman muyuykuna ima machullay machu tuqukuna hinantam carro purin imananqakuna igual zona chunyaq bueno ya yaqa llapan son chaypi wakpi kakuchkan wawqillay tuqullaña ñanninchik total y pitaq dueño kay ñanwan gobierno wawqillay chay Provías Nacional nisqan ya chay este empresa institución público privado público privado chayman entregaykunku ñankuna a nivel nacional hayninpi rimarqaniña pero yapachaykusunña ñankuna a nivel nacional totalmente wawqillay imam kayqa Semana Santa chayaykamuchkanchik hinaptinqa kayna tuqullaña ñanwanchu chay turistakunata chaskisunchik. Ari tayta Teófilo Cuba Condori hayninta chay fotota qawarqanchik puriykamuspan videokunata grabaykuspa kaywanmi mañasunchik allichachisqa kananpaq mayma chay funcionachkanraqchu wawqillaykuna mana funcionachkanraqchu Semana Santa chayaykamuchkan totalmente kay Vía Los Libertadores nisqantaqa chay capa asfáltica nisqanta tikraspanku musuq capawan churananku kunan parcharunqaku parchaparunqaku iskay kinsa killallapaq ñuqamantaqa upa gastoña wawqillaykuna paykuna bien chay capa asfáltica nisqanta lliwta tikramuchunku mana chayqa mana tikrayta munaspa hina hawallanmanya riki raktachata laqaramuchunku riki chay muhu muhu uchku uchku wayqu wayqunkunata derecha derecharispa riki chayta funcionanmanta riki. No quieren sacar la capa asfáltica, quieren poner encima nomás otra capa. Este magnífico, pues, ¿no? Allinkaw mas laktachaña rikaw. Imaynanpi chay tukuchka llaspachallamiki chay capa asfáltica kay riki paqchama rinapas manaraq sumaq arisqa, manaraq sumaq entregayta tuqullaña chay kakuchkan perdichkanña prácticamente waqllaykuna. Chaymanta kay parakunamanta rimarinchik, pero igual rimarinanchiktaq kay canal Río Cachi. Kay canal Río Cachi prácticamente wawqillaykuna pallaykuna kachkan emergenciapi. Pero manam sedayakuchu chay mayqin institucionkunapas chay canalwan dueñokuna imallatapas rimariwanchikchu prevenikunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Manam. Pakawachkanchik willakuyta. Qunqaychallata kay Ayacuchopi manaña yaku kanqañachu Chayraq riki yaku pisiramunqa anchayraq este kay canalmi riki tuqyarun. Llapa runaq yakumanta corrikachanqa. Ah, claro, pues corrikachanqa ya maymanta yakuta riki aparamunqa riki, chay canal Río Cachillami mantienen prácticamente. Ah, kay canal Río Cachilla prácticamente mantienenchik. Kay Ayacucho llaqtata, y mana Ayacuchollatachu, ah. Ah, chaywan Tambillo, Socos, Huascaura, Rancha, prácticamente kawsan. A ver, kayta qhawasunchik kay foto kachka, ah, video, video no es foto, es video. Pero vamos a ver este video, ahorita pues canal está total wawqillaykuna pali. Cualquier momento canal Río Cachi colapsa. O sea, ima ninantaq chay? Cualquier momento kay canal pakirukunqa, hinaptin allichanankukamaqa unos par de semanitas wawqillaykuna pallaykuna Ayacucho tarikunqa mana yakuyuq. Ah, chaymi pasarukunqa mana yakuyuq prácticamente. Ah. Entonces hay que prevenirse, chaynaqa ñuqapapas kachkan aysakuchay rayninpi rantiramuchkaran aysakuchayta por prevención yanqañataq. Parakunapiqa kay canaltapas apaymachkanman mejor aysakuchata consigusun nispa consigurunañam aysakuchata ñuqallayqa. Así que aysakuchaywanñam kachkani, más bien juntachinallaña faltachkan. Chaynaqa aysakuchaymi juntarachisaqñachik. Qamkunapas aysakuchamanña juntachikuychik riki. ¿No? Ahí está, ahora vamos a ver, wawqillaykuna pallaykuna, aunque kaypi chay enfoque nisqan marcanta churakaramusqama, pero ahorita vamos a escuchar, a ver, por qué está a punto de colapsar chayta mana pipas yachanchu, wawqillaykuna pallaykuna. Vamos a escuchar. Ahí está, waqay wak, yaqa chakaynaña kachka wak canal. Prácticamente kaspichakunawan harkaykachisqa. Hawantañataq yaku pasamuchkan. Kay Ayacucho llaqta runa ñuqamanta qallaykuspa upyanaykupaq. Ukunqa prácticamente ya vacioña kachkasqa y cualquier momento wak llasaywan tiyaykunqa. Adiós canal, adiós agua. Ciudad Ayacuchopaq, adiós. Porque acá rato chayllachu canalta parcharunqaku. Ahí está, waqay De esta manera el prácticamente canal chaka. de Río Cachi, acá por Rumichaca, como siempre, quien se va al Chojoro. Total. Ya el canal está rajado, ¿no? Así se encuentra total vacío, parte atrás también se encuentra totalmente vacío, como se puede observar, totalmente vacío el canal. Prácticamente Ayacucho puede quedar sin agua. Estamos de emergencia. Así está. Total vacío por dentro. Ya está como puente el canal. Acá nos encontramos con las autoridades de Oppenheim, Defensa Civil de Gobierno Regional, de la Municipalidad Distrital de Chuschi, la Subprefectura Distrital de Chuschi, las autoridades de la localidad de Rumichaca. Por este desborde es lo que ha afectado a la comunidad de Rumichaca, ¿no? Los terrenos, los fitotoldos, ¿no? Todo. Así. Vamos a los desbordes, salen hasta el río. Imat kay lugar sutin? Wirulliwach Kuchu. Rumichaca Chuschi. El canal de riego está por deslizarse. Total, está ya prácticamente en el aire. Como vemos, esto es lo que ha afectado a la localidad de Rumichaca. Como se puede observar, total. Nos encontramos con las autoridades de OPEMAN, Defensa Civil de Gobierno Regional, igual de la Municipalidad de Chuschi, las autoridades presentes. manera se encuentra el canal de Río Cochi. Así que wawqillaykuna pallaykuna kay qhawarichkankichik. Ya chay canal chay cementochawan rurasqami kachkan canal rikaw chay allpachanta rikamuchkan chay kunanqa chakayarun ukun vaciakurun porque hanamanta yaku hamuspa ukun vaciarun. Chay kunanqa ama chay colapso nisqan ruwarunanpaq kaspichakunawan harkarachinku. De una vez kayta uranmanta aunque sea rumiwanpas pirqaramuspanku rellenota ruwaruchunku manaraqpa chay canal tiyaruchkaptin. Tiyarun hinatinqa Ayacucho quedarunqa mana yakuyuq práctica cualquier momento yaqa semanaña kachkan kay watukusqankumanta ima rimariyllapas kanchu. A propósito pakawanchik kay willakuykunata chay mana alerta nisqan kananpaq chay tuqyaramuspa igual wasikunatapas afectarurqa wawqillaykuna pallaykuna. Wasikunatapas kay tuqyaramurqa chay canal rinaspa riki kay hanankunamanta chay canalnintinña urapi wasikunatapas afectarurqa wawqillaykuna hayninpa punchawraq. Kayqa ya prácticamente casi una semana ya wawqillaykuna pallaykuna. Entonces alerta chay nichkani aysakuchakunamanña wisikurullos wisikullasunchik yakuchata. Cualquier momento canal colapsa, chay huchachisqankunaqa ratuchalla tukuruqña por lliwakuchu dice, ¿no? Por lliwakuchu aqay qirukuna aparuspan qiruchakunan chakaramunku, chakaña kachkan prácticamente canal. Así está, wawqillaykuna pallaykuna willakuy. Chaymanta a ver rima willakuytaq kay tukupananchikpaq kaymanta aja kay río Arapa. Kay Arapa riki tarikuchkan wak Chuschilawpi, comunidad Pallqa, chay uran wayquya. Chaypi kachkan riki challwachakuna, pero iman pasarukun chaqaya chay mayuta venenarullasqaku, cuberusqaku wawqillaykuna pallaykuna tinkaqaya challwachakuna wañusqa wañusqaqa prácticamente wañusqa. Ojalá cubilla kanman icha huk venenotachu tariykunkupis. Imaynama taksa mayuchapiqa cubinqakuq wawqillaykuna pallaykuna hatun mayupi yunka mayupi cubinku chay urankunapi riki challwanku riki wañusqataña riki kunanqa taksa mayuchapi. En vez de cuidanankuta waqaychanankuta lliw mikunankupaq kachkaptin chay envidioso chayta ruwachunku. Igual paqchapipas paqchalawpipas justamente nichkarqaku. Parlanakunku. Kay challwatan amaña challwankichikñachu cuidasqa kachun. Hinaptin mana cuidaqnin kanchu. Hinaptin suyachkanku señor alcalde rispan cuidamunanpaq. Pero wawqillaykuna pallaykuna claroy claroyta nisqaykichik. Manamiki tayta alcaldeqa atinqachu. Hay que ser realistas, hay que ser realistas. Manan alcalde defendispachu. Simplemente hay que ser realistas. Imaynatam alcalde cuidamunqa wawqillaykuna. Pero se tiene su personal serenazgo. No, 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 no. Serenazgo tiene otras funciones. Kay mayunchikuna chay kay naturaleza nisqan cuidaqa kanan otro tipo de autoridad. Chaypan sutin policía ambiental. Policía ambiental o algo similar, aunque sea huk sutichawanpas sumaq adornasqacha para que no suene feo, está bien. Pero más o menos chaynam sutin. Policía ambiental o policía del medio ambiente. Serenazgopa tiene otras funciones, manamiki chay mayukuna cuidananpaqchu. Pero chay mayunchikunata cuidananchik lliw wawqillaykuna pallaykuna. Por acuerdo comunal. Kunanja challwaqta rikunku hinaspa may chay alcalde hamunchu cuidapuwanchikchu challwanchikta wak challwakuchkan nispa hawanku imanin chay. Por acuerdo comunal ya pipas may, ah, señor, imatan chay challwachkanki por acuerdo comunal kunallan chilukuykus hinatin pasamunqaku defensa civil o rondas campesino pipas hinatin mana chay pasakuchkaptin ya ripuchakuy nispa. Kunan qawakunku, ¿dónde está el alcalde, sus ayayeros para que cuiden nuestros challwas? Hay que ser realistas, wawqillaykuna, pallaykuna. Rikchapakuychik, puñuchkankichikraqchusmi. ¿Ah? Por acuerdo comunal, wawqillaykuna, pallaykuna, mayunchikunata, sachanchikunata, chakranchikunata, chay incendios forestales nisqankunamanta lliw waqaychasunchik. Chay challwaqkunamanta waqaychasunchik. Para eso, para algo tenemos autoridades locales. Empezando de lo que es alcalde de centro poblado, presidentes comunales, agentes, un montón de autoridades. ¿Ah? Y cada comunero también tiene que ser un activo, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Anki alcalde churamunqa mayu cuidaqta, challwa cuidaqta. Mayunchikkunaqa riki uchuychallachum wawqillaykuna. ¿Cuánto personal necesitar? Anki ya sapa kilometrollapiña huk cuidaqta churasqapas. ¿Ah? Es algo ilógico, creo, wawqillaykuna, ¿no? Hablando lo real. ¿Ah? Hay huk law zonakunapi lliw autoridad parlaykun ya, pitapas maytapas rikuspaqa ya. Anyaykuna ya, señor, imata rurachkanki? Ah, challwa, ah, pasakuy, pasakuy, kunallan chiluykusaq, no. Imapas pasasunkimanmi ya. Manchakuymanta pasachakunqa, kunanqa qawakunchik. ¿Dónde es ese sereno que no viene a cuidar mi challwa? Wawqillaykuna, pallaykuna, asirusani. Pero kay kubi eso está muy grave, wawqillaykuna, pi aqalla mana rimanata rimaruni. Piraq chay cubero. Chay cubijia runachu imam kakullan. Imaynamaya truchachakunataqa, challwachakunataqa kay cuberonqaqa. Ari cubinkuma kay llaqtanchikkunapipas puntakunatapas uyariq kani, ah? Kay Millpumayo, kay Putaqa mayo, chay cubinkuma. San Rosas pata mayo, chay cubinku. Llaqta runapi cuberapuwasqa, como cuberapuwas llakillawan willakullanku. Ay, señores de mala fe, chaynamanta nisunchik imanasunman. Amay chayta ruraychikchu. Cuidasunchik, waqaychasunchik ya naturaleza, challwachanchikkunata cuidasunchik ya. Mirachachun ya, mirachaptin lliwchik mikuchasunchik. Mana mirachachkaptin kunanqa lliw chaykunaqa allinchu wawqillaykuna pallaykuna ya. Mana, mana, masta uyarispaqa mastan kaymanta rimasunchik riki. Ah, masta rimasunchik. Bueno, chayllapiña tukurusunchik kay partita riki, aw. Porque kachkanraq más rimaykuna wawqichallaykuna panichallaykuna, más rimaykuna. Kunan ya rimarisun chay unquymantañataq. Mana kay millay piste unquy el famoso COVID, ah, chayta qunqasunchikña. Ah, chaypas llumpaytama llakichiwarqanchik. Kunanqa hamukuchkan imañan chay dengue unquyña kay nishu parawan, nishu parawan hucha huchachakunapi riki chay chuspi chay wanwa mirakuchkan a nivel nacional. Entonces ya kay estado de emergenciaman yaykuq yaykuqllaña kachkarqanchik y kunanqa ña haykuruwanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Regiones Ayacucho, Junín y Huánuco, ¿ah? Prácticamente Sierra Centro, ¿no? Sierra Centro, porque antes Huancavilcaqa mana chay ukupichu kasqa, pero Ayacucho sí. Estamos en estado de emergencia por dengue, wawqillaykuna pallaykuna. Chay wanwa riki chay unquyta apamuchkan riki, aw. Wanwa tuta wan kachurusunki, ya, ya, dengueyuqña. Entonces, chay hucha yaku huchanankunataya ima niswantaq limpiasunchik utaq pakcharusunchikpas amaya huchananta dejasunchikchu. Pero yachanchik ari wasinchikpi chaytaq ruwaytaq ruwarullanchikchiki, pero kay parachakunawanmiki hucha huchachakuna chaypi wakpi kachkantaq riki, aw. Huchachakuna, huchachakuna hinatin chay huchachakunapiñataq chay chuspicha riki ispachkan, runtuchkan, hina chay runtuchanmantañataq riki, aw, chay ultuchakuna yaqa taksa uña truchachakuna rikuramun piltititichasparaq. Chaymantaq chuspiña nacemuchkan chay wanku hinaspa tutaq wan wan muyupayawachkanchik. Cuidado, ya estamos en estado de emergencia, wawqillaykuna pallaykuna, chaynata rimarin Ministerio de Salud o desde el Ministerio de Salud tayta ministro de Salud César Vázquez. Hinaspa niykamun ya decreto supremo ñam listuchaña kachkan 20 regiones en estado de emergencia. 20 regiones, yaqa llapachan, somos 25 regiones, ¿no? Incluido provincia constitucional Callao. Sin Callao somos 24, entonces ya 20, son 4 menos. Entonces yaqa llapan Perú yaykurusunchik kay estado de emergencia nisqanman por chuspipa huchanpi wawqillaykuna. Ya estamos ya Ayacucho, Junín y Huánuco. Estamos en la lista. Chaynamanta mistiruniña rabiaypi. Ay, wawqillaykuna pallaykuna chayna cuidakusunchikña chay chuspimantapas ya, porque ñas kachkanña 24.891, ya casi 25.000 casos de dengue kay 2024 kay enero, febrero killallapiraq, kay iskay killapi. Chaymantas chay unquqkuna ukupis wañukunku ña 28 runakunaña. Machupayamanta kaspa, warmamanta kaspa, qarimanta, warmimanta kaspa. Porque nichkaniki 28 personas fallecidos, chayna en forma general. Rimarimuchkan. Nichkaniki 95% de casos chaynatas yaparukun wawqillaykuna pallaykuna qayna watamantaqa ari qayna wata rimakachay karqan denguemanta rikaw. Chay famoso fenómeno del niño costero nisqan dengue, dengue, kaypi wakpi chay rimakachay karqa. Hinaptinqa qayna watamantaqa kunanmanqa al doble wawqillaykuna, pero a nivel nacional, porque lliwchatam parachkan riki. Lliwchatam parachkan. Chay wanwa ullapa chuspipa urun mikunallamanpapas chay truchakunata ya wañuchichkankichik, chay truchachakunan chayta mikun. Chay chuspichakunapa chay uñanta uñachankuna wiñan riki yakuchapi, chaytam chay truchachakuna mikun wawqillaykuna pallaykuna. Chaytapas yachananchik. A ver, chaymanta imatawantaq niwanchik, a ver, tayta César Vázquez Sánchez, ministro de Salud. Estado de emergencias yaykunman kasqa riki puntataqa listapiq solamente Ancas, La Libertad y kay Piura chay tawachallanta qhawasqaku. Chay tawanpim ya mirachkan kay dengue unquy natinqa chay tawan yaykunan estado de emergencia nispa natin kunanqa niykaramun mana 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 chayllañachu. Yaykunqa 20 regiones. Mayqinkuna chay Ayacucho, Junín, Amazonas, Ancash, Cajamarca, Cusco, Huánuco, Ica, La Libertad, Lambayeque, Lima, Loreto, Madre de Dios, Pasco, Piura, Puno, San Martín, Tumbes, Ucayali y Callao, hasta provincia Constitución de Callao. Lista ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Listas haypi uteruniraq kanpas. Ñuqanchikpi riki cuidakuyninchik wawqillaykuna pallaykuna, aunque sea chay mosquetero nisqantapas rantikaramuspa chay ukullanpi puñusunchik rikaw. Principalmente juninankunapi rikaw, chayñataq riki manaraq kay clase qallarichkaptin. A ver, imata rurachkan centro de salud, dirección regional salud, colegiollatapas lliw fumigamuchkanmankuña. Manaraq kay marzo killapi warmanchikkuna colegioman yaykuykuchkaptin, porque kunan kay semanata ruwananku, kunanqa huknin semana chayraq último minuto. Chaynay a veces chaynaya. Warmakuna claseman yaykunanpaqña chay urachallaña hinatinqa warmakunata atrasanqaña chay fumigacionkuna. Porque kay uruchataqa wañuchinku fumigaspallamiki. Colegios, instituciones de mercados, chaykuna fumigana riki chaynapi kay dengue unquy ama llumpay mirarinanpaq. Chayna kachka wawqillaykuna panichallaykuna, tukupachaykunanchikpaq. Ña rimarqaniña kay misi unquymantaqa hamukuchkansi pandemia kunanqa alluq misi uywachanchikkunañas unquyta apamuwasunchik, chaynatan chay hatun umasapa chay OMS, Organización Mundial de Salud, chaykuna rimapakamuchkan nirqani ya kay Perupipas kachkanña wawqillaykuna pallaykuna kay Yunka lawpis iskay warmakuna wañurunku. misillansi kachurunman kasqa, chay warmakunata riki kachururqa, y chaysi rabia hapirun wawqillaykuna pallaykuna. Maypi chay pasakurun Amazonas lawpi. Mientras kay dengue muyupayamuwachkanchik, chay masupas muyupayamuwachkanchiktaq. Aw, hinaspa masurun riki kay misita riki, aw, chay chaynapi kay chay rabia unquy riki laqakuykullan kay misichaman, misichañataq riki dueñon kachurunman karqa riki, aw, iskay warmachakuna 10 watachayuqkamata. Chaysi riki pasakurun kay Santa María de las Nieves nisqan llaqtapi kay región Amazonas lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay uruchakunapas purichachkanya. Y chaykunamantapas hawan hawanllaya kananchik. Kunan ichaqa ripuchakusaq pasachakusaqña porque horam FMnchik tukuruchkanña porque achkaraqmi kachkan rimari hasta kay fiscaliamantapas paqarinkunachiki kaykunamanta rimana kanqa horamin ganaruwanchik. Kay naturaleza nisqanmantaqa llumpa llumpayta rimarullanchik, pero está bien yachananchikpaqmiki hinaspapas kay Huamanga llaqtatami qayna punchaw locuramullarqa riki. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, saludos para todos los oyentes, especialmente para Yusel Huamaní Quispe, a Cliver Rodrigo Coraba Palomino, para Alicia Soto Orey, llapachallaykichikpaq riki rimakuykullaykuna, esoqa ripuchakusaqña paqarinkunaña riki mas willakuykunata qipirikuykuspa chaykamullachkasaq. Ripuchakullani, pasachakullani.